Bonzour zot tou. Azordi, nou pou koz lor bann azektif. Pou nou kapav koz lor bann azektif, ki nou pou bizin gete? Nou pou get an premie bann non. Apre lerla, nou kapav get bann azektif. Apre, azektif dan fraz. Ek apre, kifer servi bann azektif. Dan sa video la, nou pou konsantre lor bann non ek bann azektif. Dan enn prosin video, nou pou fer azektif dan fraz ek kifer servi azektif. Ki ete enn non? Enn non, se enn mo ki nou servi pou dir kouma enn kiksoz apele. Par exanp, sa kiksoz la apel enn boul. Sa kiksoz la apel enn fler. Sa kiksoz la, enn sat. Ek li, an dernie, nou pou apel li enn lerwa, akoz li ena enn kouronn lor so latet. Kouma zot trouve, mo'nn met bann non an oranz. Premie zimaz, boul. Deziem zimaz, fler. Trwaziem zimaz, sat. Ek katriem zimaz, lerwa. Aster ki nou konpran ki ete enn non, nou kapav gete ki ete enn azektif. Enn azektif, se enn mo ki donn plis detay lor enn non, setadir plis detay lor enn dimoun ou enn kiksoz. Par exanp, enn tipti boul. Tipti donn plis detay lor boul, isi, so groser. Enn fler tirkwaz, tirkwaz donn plis detay lor fler, isi, so kouler. Enn sat zwaye, zwaye donn plis detay lor sat, isi, so santiman. Enn lerwa timid, timid donn plis detay lor lerwa, isi, so personalite. Zot pou remarke ki bann azektif, zot trouv swa avan bann non ou apre bann non. Mersi boukou zot inn get sa video la. Mo dir zot laprosenn fwa ek orevwar.